Líder balun halo fali kampaña kontra Konstituisaun. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o asuntu ne'e bainhira sai oradór iha semináriu nasionál ho tema Restaurasaun Independénsia mak Liberdade ba Soberanu RDTL, iha salaun Unital, sábadu fin de semana ne'e. Alkatiri kestiona tanba Timor-Leste atu selebra ona restaurasaun independénsia ba dala 23, maibé líder balun hakarak sobu fali estrutura Estadu nian. Konstituinte. Konflitu ida-ne'e kedas. Maibé iha mós líder balun, uluk líder Fretilin mós, hotu-hotu Fretilin, la konkorda mós konseitu restaurasaun, hakarak proklama fó. I problema ne'e mak sidadaun naruk to'o agora. Balu halo kampaña, promete atu muda bandeira, promete atu muda inu, promete atu halo Konstituisaun fó. Halo juramentu tiha atu defende Konstituisaun, halo juramentu tiha atu proteje Konstituisaun, mas halo kampaña kontra Konstituisaun. Ne'e inkonsisténsia. Ne'e mak akontese to'o agora, ne'e mak iha problemas to'o agora. 23 anos restaurasaun, maibé ida restaurasaun ne'e balu seidauk simu. Balu seidauk simu. Ita haree de'it, sé mak tun ba baze durante kampaña, la simu bandeira, la simu inu, la simu buat sira-ne'e hotu. Ne'e para komesa ita, às vezes, ita ko'alia de'it istória, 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 ita la ko'alia faktus sira-ne'e. Às vezes ita atu tenta komprende problemas ke dada ba, dada ba, dada ba to'o ohin loron, ita la hatene ne'e mais ne'e, ne'e aput mais ne'ebé. Ne'e aput maka ne'e. Halo tiha referendu, povu vota ba independénsia, i lakohi aseita prosesu luta durante 24 anos. Ne'e realidade. Ne'e tanba saida mak ha'u dehan ida-ne'e, tanba para ita atu komprende, ita ohin loron ita se ema bá akompaña situasaun polítika iha Timor-Leste, ita rasik haree katak situasaun la normál. Situasaun la normál. Agora daudaun entaun la normál liu. Halo nusá mak ita restaura, ita dehan atu komemora independénsia, restaurasaun independénsia 23 anos. Kuandu ohin loron ita haree kedas, hahú sobu, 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 sobu estrutura Estadu ne'e. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.